Чӑваш Енре ҫамрӑксен туризмӗ ятпа ҫӗнӗ проект пуҫараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Правительстви Раҫҫейри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Павел Красноруцкийпе калаҫса татӑлнӑ. Ҫавӑн пекех хӑна ташӑҫсен Чир-данс-шоу фестивальне хутшӑнчӗ. Елена Дмитриева тӗплӗнрех. Павел Красноруцкий сӑмахӗпе Чӑваш Енре кӑсӑклӑ вӑйӑсем, паллӑ вырӑнсемпе ҫулҫӳревсем йӗркелеме пулать. Ҫакӑ ҫамрӑксене региона тӗпчеме хистет, ҫитӗнекен ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарать. Хальлӗхе ҫамрӑксен туризмӗ проекта хӑҫан пурнӑҫа кӗртесси паллӑ мар. Апла пулин те муниципалитетсенче хастар хӗрсемпе каччӑсен ятарлӑ ушкӑнне йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура Раҫҫейри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗпе Чӑваш Ен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров каланӑ тӑрӑх, студентсем пӗрлешӗвӗн ӗҫне хастар хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтерсе грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Килӗшӳ чи хастаррисене, пултаруллисене ҫӗршыв шайӗнче хӑйсене кӑтартма тата аталанма май парӗ. Палӑртса хӑвармалла, Раҫҫейри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗ республикӑра чылай проект пурнӑҫа кӗртет. Вӗсенчен пӗри «Чирданс шоу» фестиваль. Ку вӑл тӗрлӗ ӑмӑртура, уявсенче куракансене хавхалантаракан ушкӑнсен тупӑшӑвӗ. Ӑна шӑпах Чӑваш патшалӑх университечӗн керменӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Мала тухассишӗн вунтӑватӑ команда тупӑшрӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Чӑваш Енрен. Пӗтӗмпе вунпӗр регионти виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк сцена ҫине тухрӗ. Фестивале хутшӑнакансем акробатика элеменчӗсемпе ташӑсем кӑтартрӗҫ. Тӳресем номерсен хӑйне евӗрлӗхне, сюжетне, ташӑҫсен ӑсталӑхне шута илчӗҫ. Вӗсене чи лайӑххисене палӑртма ҫӑмӑл пулмарӗ. Пурте фестивале тӗплӗн хатӗрленни курӑнчӗ. Сӑмах май, ҫак конкурса Питӗр хулинче пуҫарса янӑ. Халӗ вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен ҫуркунни фестивальпе килӗшӳллӗн иртет. Кашни ҫул унта хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Гран-прие Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем тивӗҫрӗҫ. Power ушкӑн вӑрҫӑ темипе кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем республика чысне Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен фестивалӗнче хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Данилова, Михаил Солин.